Dígale a la mamá Mati que la quiero. Sí. Mamá Mati cuida a papá Facu. Facu no. Sí. La tenemos nomás. Yo te lo paso. No fui yo, tranquilo. Bueno, escucha. Soy yo, estoy No, escucha algo como... tiri, tiri. Bob Esponja. Nunca escuché un paso. Cállate. Oigan, esto es lo más extremo que estoy haciendo en mi canal. Que dije que cuando entré al túnel, bueno, aunque no pude, porque había muchas arañas y no lo podía matar, pensé que era lo más extremo, Escucho algo. pero esto Escucha algo, mira. Pero esto es lo más extremo que de mi canal. Ojalá que lo apoyen mucho. Ojalá. Viste tú. Mira, no hay nada. Anda con cuidado. ¿Qué hiciste? Ay, yo me saqué a alguien. Bueno, si no hay nadie. Bueno, Quiero mirar, puta la wea. acá hay alguien, mira. Seguro. Hay una joroba. Oye, mano, hay algo ahí. Hay algo ahí. Ey, Como peludo, ¿no? oye, Muy, hay algo ahí peludo en el árbol. hay dos patas. Ahí vi una cabeza en el medio. Yo vi dos pies. ¿Qué sé qué es? Segurito yo vi dos pies. Liriri larila, liriri larila, liriri larila, liriri larila. El elefante que camina a fuego. El elefante que camina por No, hombre, se movió. fuera. Primera vez que veo un Brian Rums. Digo, un Brian Rums. Facu, cuando llegamos a mi casa, Una roca, tiene una roca. No. Yo veo dos pies. acá. Cabrón. ¡Ay, pero Mano. Esto es lo más extremo que hemos hecho. Oye, cuando. Oye, la ayudaste al poste. Ah, no vi una sombra. Oye. Oye, ¿le he visto una sombra? Oye. Mira, acá tengo algo. Acá tengo algo plano. Vi una sombra. ¿Escucharon? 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 Es un señor. Cena Delgado López. ¡Ah, digo yo! ¡Lo acuñaron! ¡Lo acuñaron atrás! Ay, me caí con el ale. ¡Escuché que me lo acuñaron así! Nos caímos. Mentirosa. Oye, solté mi piedra. Escuchó una cuña así. Atrás de esa cuestión. Yo. Y yo. Escuchó una cuña, de verdad. Por ver al ale me caí. Yo cuando me da miedo yo me río. Cuando yo tengo miedo me da cerveza. Oye, cuando. Oye, cuando veas algo, dice el. Hola. Escuchó una cuña así. O la voz de Don Flamenco. O dile. ¿Qué vas a hacer? O dile, Mia Khalifa. Se movió algo ahí. Se movió algo ahí. ¿En serio? Yo vi cómo rajuñaron a una persona. Se escuchó ligerito cómo rajuñaron. Uy, se escuchó un humano. Se escuchó un humano. Manito, manito. ¿Cómo? Escuché. Era una voz, manito. Era una voz. Sí. Alguien estaba tosiendo. Tiré una roca Seguro alguien se la tragó. Estaba haciendo caca. A ver, ¿qué hay? Escucha. ¿O será esa persona que yo vi? Ah, tengo mucho miedo. ¡Corre!